Prezidente Repúblika husu ba Autoridade Munisípiu Aileu labele hasai funsionáriu sira ne'ebé servisu iha administrasaun públika tanba kór partidu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta rekoñese kada mandatu foun governu nian sempre halo mudansa ba funsionáriu sira ne'ebé servisu iha instituisaun públika sira, to'o hasai tiha funsionáriu balun, liuliu funsionáriu sira ne'ebé hola parte iha partidu opozisaun. Nune'e iha nia vizita ba munisípiu Aileu kinta ne'e, José Ramos Horta husu ba Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu, João Bosco dos Santos, atu labele hasai funsionáriu husi partidu opozisaun ne'ebé daudaun ne'e servisu iha instituisaun Estadu sira iha Aileu, tanba sei afeta ba sira-nia ekonomia família nian. Tema prezidente munisípiu, munisípiu, Aileu munisípiu. Ita ema CNRT. Uluk, prezidente munisípiu Aileu ne'e Fretilin, ne'e? PLP. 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 Ida be nia tama, duni sai kedas, Sin, Abel, PLP. Duni sai tiha be sira be. Saneamentu, sira. Koitada. Be dasa rai, sin, sin, sin. Duni sai, motorista mós duni sai, ne'e? Nia PLP. Partidu seluk servisu. Iya, ida dua, iya. Iya. Iya, sira kapasidade, kapasidade. Koitadu tanba be sira la'ós líder, ne'e? Sira koitadu, ema mós kiak iha komunidade, ne'e? Fretilin ka PLP ka KHUNTO, koitadu. Iha be aldeia, suku sira ne'e sira saida. Sira mós araska la. Líder Fretilin ruma mai, imi la fó servisu ba nia, ok, ita bele komprende, mas koitadu, ida be dasa rai nian, ida be servisu iha kantor, koitadu. Balun ba tuur Miranda, ida be kantor ne'e lalu, ida. Ne'e mós duni sai hotu. Demokrasia Timor nian nune'e. Mas haree malu di'ak, la iha problema. Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu rekoñese hasai duni funsionáriu balun husi partidu ne'ebé la inklina iha governasaun, liuliu sira ne'ebé okupa kargu xefia hanesan diretór jerál sira, tanba konsidera la kolabora ho di'ak. Ita-nia mandatu, ami pose iha dia 17 de janeiro de 2023. Diretór sira ne'ebé asume kargu ita troka. Tanba ita mai polítika ida, ita troka. Maibé funsionáriu públiku ne'ebé hanesan xefe departamentu, ita haree ba sira-nia kapasidade ne'ebé nivel servisu, ita la troka. Ita la troka. Maibé ida nivel polítiku, ita troka. Tanba nia nunka koopera ho ita katak nia buat di'ak, nia buat ita di'ak, mas nia la di'ak hela de'it. Ida atu zero, ida halo jestaun sira diresaun. Mas xefe departamentu, xefe seksaun, ita haree ba nia kapasidade. Se ema ne'e durante ema nia servisu di'ak, nia halo buat ne'ebé di'ak. Iha ne'ebé agora, hanesan asume kargu xefe departamentu, iha ema PLP iha, iha ema Fretilin iha, ita la hasai. Ita la hasai. Ya, nivel diretór ita hasai. Ya, tanba la koopera. Buat ne'ebé ita halo di'ak, mas la di'ak, ita prontu. Ó hela tiha para ami mak barak rasik, para di'ak la di'ak, bisa haree. Se ó mai para koopera, mai koopera de'it governu ida-ne'e, buat ne'ebé di'ak, fó sujestaun, bele kritika, kritika be konstrutivu. Kritika dehan buat ne'e sala, mas dehan lae. Se buat ne'e sala, mas ita hamutuk bele hadi'a buat ne'e halo hanesan ne'e. La'ós dehan buat di'ak, buat aat, buat hotu sala halo de'it, ne'e ita la simu. Ya, ne'e la simu. Entaun prontu, ida-ne'e mak ami halo. Maibé iha Aileu, ami seidauk hasai ema. Ida ne'ebé ke ami mai para troka, sei ami troka. Mas ida ne'ebé ke ami haree nia kapasidade, ami mantein nia servisu nafatin. Ya. Tuir relatóriu husi Komisaun Funsaun Públika hatudu, iha fulan Abríl tinan 2024, totál funsionáriu públiku iha munisípiu Aileu hamutuk 182, no munisípiu presiza aumenta funsionáriu kuaze 600, hodi bele reforsa servisu iha administrasaun munisípiu nian. Agostinho da Costa, GMN.